tahu amarum babarum kabangni khajung I horni jarau osamatai ni jarau tarapai malai kimani balai no khatong thokja o jarau no yasakti ani khapani habjatma tekhuru Hari ini sih, gue ini tahu dari mana, kebanyakan makan kemana, kaham sama tanah ini, sejak berlain lain, sini jadi dok lagi sama jiman saja, kaham sama baik, berada yang sodorni jotoni slai tong thakukmani amsai nong khara o amsai bisi brum brum no osamatai ni jorao yang ni amsayo o jagao rastondai bazar committee ro te yang ni lukuro belai kheno khabai kha gringlai mohai panga songsao belai kheno khatudung ma tongo mohai audience asik narukni khagana hamsak magana ruai gana mohai thai te mohai lukurok no manmani baki so ang balai kheno khaboni hamsak ma te khuduma te pai play chiba ya parnari mutungo yang ni amseni joto takhu mukuk samno joto naina ni faidai joto ani rangsak ni
kapangni khachuk chokno specially tirini je panda songsadai puja committee osamatai kainai committee rokno belekna hampai maya pharo mohai panda naithong kachang dodo ya pharmani bakin tegisakok ani bakhani abongkha panda puja cendro pisimi paithak jagatei mungsa kebeng mungkri khlai kuno akojo kotoro kalai re yawi pandano belai naithoke paidudi abuni bagi nai tongnai joto rang sakni takko bukuk somno koinai yangni o puja committee rokni je chaitok mung o chaitok mung no jeng success khlainani laknai so best of luck ang koinai joto lovely audience rokno tinini panda songsanai committee rokni bagai sing waisa kha kosom sugui kha bai khorok bomui khaidi waisa yafa khorok layadu please pandao belai khanatok resapnai rok tongo norokni bekhano norok romui simi sima tongnan abuni bagai o pandalo belai kaham ke sing padi lainnya ni nangnai te yang ni am jadi jok to dangsak ni taku buku cerai khonai bura buri chu kabang mano phaijak borok kabang ma kha kamati abuni bagai mungsa kebeng mung khlayawi kebeng mungo klai riyawi o pandalo padi dani nangnai best of luck hai no hai panda puidani phaching ba ang teitang sa patriotic resap mung resapana sing romantic resap mung to resap lainai no hobungaya sak to romantic resap lainai romance no khailai dai ang teitang sa patriotic resap mung resapana sini hano sini dok hano khailai thinang no ya phari o resap mung nerupcha tani baki Pasta sini. Kau
जेफ्रु फादो सालनो मोजमनानि बागै हरनो करनानि बागै नासिंसा इ हारि कथमा कदाल सुइनाय दं बुफ्रु आजायनो वान सुकमां नो लेंगो फाइनाय साल हायदो हाय सिनि बागै काहामुंथं अ सालो जों जतनो गोरोंलाय माथं आबुनो दियायै हायदो हाय दै दांसा जाबमुं नर जतनि बागै kaisa kok mung kejarnani musunggo bororok belekeno musunggo kereng nani bagai piaba jotoni slai kerengni mona jaganang kha reng nengkubuni samong jesepan kereng endi kereng ni sini jaknani bagai reng belekeno nangkobo haini bagai tabuk ni je calai ketal ro sikla sikli ro cerai khonai ro norok belai kaham ke porinani khaidi tamni humane rengni fan jotani slai kodo rengni kodo apu jotani slai speed apuni bagai norok jotani thani kesarmu kubuni samung serengmani logi reng puila oton nani thun belai belai kena hambai norok jotani no hai te tangsa gesapmu Padinggi sini madam ni rasa muna kena tahu juga. Oh, kami ni dah kebab thengkola gana gini ni kena khak leo. Hiralal dabur babai, Hiralal 200 টাকা ya kheli khajak. Teabar kari bo bola khani. Ziten bo ya kheli khajak. Bosik boro phage siliat bakra kena khajak. Taliya jotor kisa ban phan ke. Bele hambai sini takuk shokdu. Besok keduk mashal tabuk bai. 29-30 years kha resap mung hapar bai kereng mani refrus ang 11-12 pori tongo apun nisibino tok borok resap mung notui wan suki I hapar bai kedal mani galai kebeng mung kotor phaikha ani langmo haikano kok borok resap mung do buskang talang nari wan suk mung bai tabuk sak jorati joyau no tongkho khaidei shalo norok jotoni khani wan sup mongdoti biskang samong klai mantu abono dia ni kai to ni thani te kesako gemajak bosongro jefru phano orai parai hike te bo kamao abo resap mong bai thungnuk bai koklop bai koktang bai engya kheba tomong chamong bai chini social activities no sang ti saitu bonani abo chini klai thai samong Hari bagai rung kereng thung samung kereng thung joto jadi khaparo belai keno thung kharui khlai lagani na kokna best of luck and let's enjoy the tangsa de sapong nor joto ni bakai
Jotoran sakni takute bukuk samno spesial acukjak je nai tamnai roktu sini ace maha musical band ni bagi tino asik lovely audience apni bagi poisa ya pakhoro bidya man lai no belai borok kebang tini belai dong thadok khapat tei o amchai akini sibino sini hukumu mukumu tomu camu wansukmu eba tinang panjimu ungya keba sak-sakli bangki mungu belekena buskang himsak haini bagi yang di amsai di joto dan sakni takute bukuk somno haino hai kitinggi hamba ya panu nerok mohai panda ya farmani bagi bisi brum do o dang sawo mohai nai todo panda songsa saku Abuni bagi yang ni amsai ni joto takubuku joto je nai tong nai takubuku chono kaponi rang sakri luku somno jini final generation dok ni bagi mohai panda jeng nai khangke jini kok amani kok boro jini kanmu jummu obo hai rok nuti jeng kebang ma wan sitong ketalbai reng nadi nang khai Abuni bagi sing lang makalo belai no nang kubu manusia puri ni khai khangke jeng balai kaham camung cai bose jeng tabuk balai kena dakti thui thangbayo haini baki tabuk ni salai sikla norok ni thani se sini khaine thinang sini bosong ni thinang ni jati norok abuni baki balai hamya tabuk ni o jorao hamya tomung hamya camung ba takrungdi please avoid drugs avoid alcohol tamni hamali nono teruk hamnya ni ramau eba thimung ni hakono nono chobui terang thadai apuni bagi drugs ya kardi te alcohol ya kardi norok je khlai tongnai ro chai tongnai ro chaja ya phanong di mano thiaba nongni thinang no wan sukdi nongni hamsak mong no kathang khai tondi ma phani ruai no tui buskang ni imang no supung dari bagi chai takti hai no hai te tang sa rizap mong obono pai khak rizap mong situ tini to osani nabomi kanali salo to osak thung sinai isa tong thok lai bani rizap mong ya pat sini jot kari
Belai-belai kita hambai tabuk niyo sa pung siklarok di ba. Thank you.
seranggi samani bai tabuk ni obo ke tek sate bo tong thotok rezapmu do norok musana musongnai rok musai mannai pia ba mutu norok de gana gi no sarai rok datong eba okra chakra rok datong musanai rok sai tok musai manu let's enjoy norok jotona nakai once again Navamini happy Navami thank you Tonggo, norok nuhuya, abu di bagi saya mania. Joto musanai rokno, joto nai tongnai rokno, belai kena hai kitinggi, hamba ya paru, kaisa kok mung kesana musungu abong kha. Ciri hukumu, ciri ucapung musamu, ciri kok amani kokmu. Narik nani abu ciri nu joto dislai samung kotor. Ciri nu muthang nani bagi bunyi dok kani borok. Kuno din panap kaigla, kaini bagai sung nama cai tok kai, ini cai tok munggo, resap mungi bisinti, kan mungcung mungi bisinti, tei ciri, kaini generation dokno, borokno lama ketal fulok mani bisinti, jeng buskang, tim sekanggo matang lainnya, oh tayo, oh jagawo, mohai kebang mapan jinai borong tonggo, kaini shallow. Borok teh musim sasa pohon di mari bay, itu pun jangan. Best of luck.
Nabjotera na kailangan kipili hamba.